Bon, e apertura ta dia 12 di november pa 4 or na Biblioteka Públiko, pero nos ta kuminsá dia 8 i 9 di sèptèmber ku espasio pa muchanan bishitá Biblioteka Públiko, kuminsando 3 or, kaminda ku nan por inskribí previamente, kaminda pa nan por hasi obra di man den e tema di Siman di Buki Na Mi Kas, bou di guia di Art by Ghislaine Monte. Nos a komprondé ku tin nan por yena enkuesta tambe? Sí, nan por yena enkuesta a base di diferente informashon ku lo mi duna den sekuensia na un bes aki ora ku nos kuminsá ku e parti di sekuensia di informashon. Ante ora e a base di esei nan por bishitá biblioteka, yena e formulario ku tin, tir'é den tómbola i esun ku tin e informashon kompleto i tur kos yená lo risibí un premio dia 12 di novèmber durante apertura di Buki di Siman. Durante di Siman di Buki, outornan lo bishitá tur skol básiko den un skema kaminda ku nan lo presentá nan bukinan, nan lo konta kuenta, anto nan lo konta tambe tokante di nan trabou. Nos tin outornan Denise de Jong Request, Vianelli Girigori, Gianetta de Palm, Jenny Coffey, Sandion Valentin i Regent Pineda Mateo. Nos tin tambe Giovanni Gijsbertha ku ta esun ku a skibi e buki di regalo ku ta promé bia e biaha aki ku ta wòrdu otorgá na skolnan, kaminda ku su publisista ta Denise de Jong Request bou di e publisista òf e kompania Request Publishing. Kaminda nan tur lo bishitá skolnan i tambe nan lo bishitá Bruna, ku ta un partner den henter e trayektoria aki, kaminda ku nan ta bai konta kuenta tambe. Banda di esei nos tin Delmar, ku tambe a kontribuí huntu ku Bruna pa e buki por keda publiká, pero tambe nos ta gradisí Skal inmensamente pa e oportunidat ku el a duna pa asina para tras di e parti finansiero.